India a constitution la hello constitution ke reservation law kali la ke det ki kim Aron Karbi atum la pen Inglong arat atum amethang adet do la pen amethang adet kirai jia phan la pen amethang Aron kapedo ver jia phan alam aki pen akhei da kapedo ver jia phan si constitution ka salam atum la six schedule silam lo la six schedule ke la ke isia constitution lo elitum Inglong arat adet ki kim aphan lata reservation act kali lake reservation Aron kali lake lapen ladak ilitum labangso a constitution six schedule a constitution pensi ilitum aphan autonomous council bill autonomous council ki bi atheke la six schedule ka implement ji aphan six schedule Aron ateng pen akam ke claim ji aphan autonomous puke emithang aphat pu aphat auto rickshaw ke dam voi aphat amethang ke dam voi aphat la son si autonomous council puke la ke amethang ka claim at a council la si la autonomous council kam ape claim thek ji apan si council isi dilo ki bicheng ahut Assam government apan si aja kong pilo ningkan isi apan council ke cheng si apan ke cheng si a council ka pe doji apan la 1952 51 aningkan isi Aron selam la rule lage ek kali rule lage aprang si a council ke seng apan chodana la seng det lote ladak pulo seng det lote ladak andeng pihini andeng so troxy ateng pen emethang si council amethang si election ka pedo la pen voter list ka selam la pen ason emethang aphan ka cheja ji aphan Aron selam nangji pulo la pen la voter list ka selam la pen election ka pedo Aron ka selam ke 1956 aprang petang det nangji ningkan pho angbong 1952 pen 56 ang bong petang det nang ji sita ilitum MLA MP CEM atum kek pen na jok kachini ne labang so law labang so Aron sikhidul kachini ne pen na jok alang ilitum amethang election ka pedu la pen voter list ka selam Aron ke selam ledet lu selam ledet pen na jok la ki thitang Aron si en bom lu la ki thitang Aron abang ke la ke mohong atum kece atum Ohomia atum Assamese atum si selam lake labangso Assamese tum kulodhor choliha Rohini Kumar Chaudhary pulo Janardan Pathok pulo alang litum ke la six schedule Aron aphan lang select pick alang litum ke ha kicheng benta la kapa videt ji aphan si ha constituent assembly along ke dan pick lo sita BR Ambedkar la pen JJM Nichols Roy alang itu la kiputik penajok la six schedule silam deadlo la ke JJM Nichols Roy lo cuma ngamuni ilitum HAD minister lo apran la pen la long kacerap ba athepi thulo la ke Dr. BR Ambedkar alang lige lawyer tek pick abang seta alang likur kang dei pusi halabang suhut ki pu la India su la posi alang li phan lang select pick seta Mahatma Gandhi la pen Jawaharlal Nehru tu alang li phan si India constitution tok nang ji pudet si alang li si tok la alang li ke tok abang si la constitution ke tok abang si la six schedule ta do vek nang ji pu si alang li putip la seta non ke chok che ilitum non ke phobat atheke Hill tribe atum Inglo so tum non ke phobat atheke la 1951 ke chok che ki thitang allo environment apo lada ki thitang along ki pula po hello ki thitang allo long six schedule along si claim lo po six schedule arlo si elong abang ke pulo schedule tribe kalidet atum ke election jog long lit pulo lapen ke 1938
api dak karbiang long mikir hills arlo nan ke lut keng sang atum an ke election jok long le ta cherai long le sakuri ta claim long le business behalf paper ta claim long le jat ta claim long le election ta thordun long le nominated MSC ta cherai dun long le pulo dak ke to ama ladak bang ke chia tu si ke to po jo amar pu bang ke aku tok thu lo ningkan krehini pen ke wang nang do ko atum lo te la tum ke election thordun thu long ko aku dak pu thu ko seta la dak 19 ningkan krehini pu ke 1950 pen 1939 an aphan sigi pu 1939 pen 1950 an pharokre sir kepra thom kepra sir kep pen pharokre sir kepra phok kep aningkan angbong ke wang atum kalilo pharokre sir kep ra thom kepra ner kep apram ke wang ningkan kreni hada ke pleng tang atum si haladak nang dolong ji pu sa dak etok amar la daga bangai parlin phak lo yaitu daki pu bangai ini tum dak non malong ke pu bangai ningkan kreni non wang lo te dolong pu thu lok lo pinia bang le wang seta pini wang seta morningkan kreni a filote bhot jok thu long pu thu long lo parlin phak lo amar ini tum inglo so tribe atum ke legal minded ka leader apojo amar ini tum chini ne dat constitution ta ini tum dak pulo ke thek wa chi krong intellectual potong ta pulo 6 schedule lo ke reservation tokte det ke uthurong lo reservation ke la ke tokte lu la ke he det ki kim aron along ke athema det ki kim aron ke la ke det si kim det kim det apisi reservation law jong si silam ante la apisi silam ji non anta ili tung reservation law pini ni ta ili tung silam le det lo non anta ako silam nan mi silam un e athema la constitution 6 schedule ateng paragraph 20 along ke puke la ke tribal area pusi pulo tribal atum si dolong chot ji pusi dak anding pi in koi along puket la por la ke non tribal atum tribal kali dia tum tanan dolong ji puke elitum allo ta silam un edet silam long lelo sita 1959 alingkan aku isi karbiatum ke chok ke aku che plan tulelo dak ho 1959 alingkan la autonomous council code polo 1959 alingkan land transfer law aku silam tu dia la so tingke tribal kali dia atu amphanta longle pilong ko aku pu tu dia lelo la bang so law bang ke supreme court la pen high court ta pe rai et lo la so law ke chok chi la ke than pe nang ji pu si pu et lo sita non hala council non hala voter list ke chok che pen jok la so law ki chi tang a law ke en jok ke chok che a law ke en bom pen jok ke chi atu amen nang che thabdun bup lo voter list along council of voter list along nang che thabdun bup pen jok alang itum non ong munak la por alang litum ong munak pen jok alang litum vote pilong le seta la ki pilong le atum si amen ong thu munak lo ki pilong amen along at least long ong thu munak lo aman non ke ilitum IMP MLA minister CEM atum anta la pen political asong ja atum ta ajha atum ke hala vote ki pilong le akechi atum phansi phere thu munak la hala tum phan phere thu munak pen jok karbi atum along le asakori kaduk kau ve political right anda voting right kaduk ve hala tu basi cipi thulak lo non ke cipi thulak pe na jo 1952 ni kanta 51 ni kan 52 ni kanta janardan pathok panda deputy chairman pinjong tu det no lang li phanta la pen interim councilor longta ke chia tum bang khi amen hatak ta bi kon kok lo la som hala nang ke cheng pen nang chok che lo la pen 1952 ni kan la council selam det api bang ke aku ke seplang tu ke bang pharuk don pharuk phora poket bongalia tu mapat don pharuk phora poket bongalia tu pan wan o matsi harong kut la pen loring thepia long papedo thip lo karbiatum aha wara long si karbiatum aram long si karbiatum rong asar atum karbiatum pan kipitan pota along le karbi aron pen pota ki pitang along le along si halatum phan pe do thu kup lo athema ilitum methang along le aron ke
ลงนี่ก็จะไรอารอนเกปตาก็จะเปียรอนรองอาสาระตุ้มปตาเกเปียรอนอบังเกจะทันเปียอามาAssam Land Revenue Regulation ผู้สิเอ็นนุนทุรอง1886อันนี้การกัสลัมAssam Land Revenue Regulation เอ็นนุนทุรองเป็นอพอดอิลิตุมเมทังอาคัสตอเมรีโลเป็นลงเลกจิปีอารอนอบังเกวาร์ทุปิดเป็นวาร์ทุปิดเป็นนะจ่อพลาบองมาเลียตุดอนพารุพีระหกเก็บตัวพาราดักเป็นโดทูอุบลุรองกุดละเป็นรองกุดละเป็นเกโลริงเทปีดิมเป็นนนรองกุดละเป็นโลริงเทปีเกดิมอเมนตาลาร์พักซีนนเกอุตอร์บอร์บิลผู้สิผู้ทรองเลยการบีอาลัมตะกาลิทุเด็ดเลยแล้วอาการบีฮัดเกตัวจอมพันเกฮาอิงลงไปเทฮาลาบังสุดพลุงเอ็ผู้สิผู้ละซอนซิวิลละเป็นนนเกอิลิตุมพันนังพลุงบอมนังพลุงบอมlo bang atum omunak lo 1951อันนี้กันเกการบีอาตุมเด็ดบางพารองบางเป็นบางทรกเนอร์เก็บระเนอร์เก็บ 88% ดูสิตานน2011อันนี้กันเซนซัสบางเกการบีอาตุมบางพารองบางเป็นบางพลีเก็บระพลีระ0.60อันสิโดจอดลงบางพลีเก็บระพลีกุลิปุสิตาจอกบางพารองบางเป็นอันเกบางพารองบางเป็นบางพลีเก็บระพลีกุลเตอัลลามาบางเกเทดุงละยองยองกันลีละอาเทมาการเบียงล่องผู้ยองสิกิผู้บ่มยี่ผู้ลตั้งแต่โลติงเป็นเกบางพกเก็บไรสีกันลีเป็นละอัฐานันยี่อันเกนนเกบางที่เก็บรับพลีเวลโลตารมันเนนนเกอหอกลำเป็นผู้ดำโลเตโลลงเป็นผู้ดำโลเตอหอกเป็นผู้ดำโลเตการเบียงล่องกันลีเด็ดนนเกลาสิการเบียงล่องกันลีเด็ดอันนั้นไปจะพลังเด็ดเนาะลาเป็นอาเกจอกเจอัลโลจู UPDS อะตุมกสุฮีโฮตาอัลลังลิตุมvillage council la nong ke bang atum anta village council che selam me bhota pidon me pupu thukok pe na job non ke bang proxy ke che atum ta election thudun thudat la pe non ke ar julong ke la pu hello ilitum Pawan Kumar Rai pu inut Bihari du Kopili constituency pen alangli ke highway pu election BJP pen aina non alangli hailote alangli tuma party jong sik hailote la Pawan Kumar Rai si EM revenue che plangi besu EM land revenue mane Karbiang long along le ahem phu lo lage tar mane Karbiang long le ahem phu ke non ke Bihari pu ilitum Bihari lage Karbiang long kalidet po Bihari ang long che planget po la helon non ilitum kama thakesu la pen inut Kisor Chaudhuri putadolan alang dia bangke alang lia bang tahalata kopinya hala bang ke bongo sena pensi ke thordun lo alang li ke bongo sena pu ke Bengali army pulo lo ar lo ke do atu pulo alang li tum pensi ka pi thordun lo Kisor Chaudhuri ke alang li ta EM ke plan po pusi angela pu pulo te la pen anut ka prek ke plan ni la pulo te la ke ili tum sik schedule la lo la sik schedule la lo kipu Karbia tribal atum det nang jipu abangke non ke ilitum methang si cewar tu jor ilitum apan political right nang ke pitang political right ke ilitum ce ot hai hedat la ce ot thi phairet lo ilitum pheri waret lo pheri phon waret lo la pen ilitum short sighted lo mo phi ke ilitum vir det ko pu ma tha hedat lo ajha ka tu pulo non ni arlenge theman lo ni so put arlenge theman man po pu si ilitum election apa pi thur dun lo ajha tum ke seta Pawan Kumar Rai ta asu pu do ji alang ita pen Kisor Chaudhuri ta asu pu do ji hala tum thur dun de det poma hala tum MP MLA che plang pe det poma CM EM hala tum che plang pe det poma ilitum asu pu tom ke thur chot ji ma lahelo ilitum ka ma thanang gi ke ilitum asu pu asu pi de le ke thur ji gali non ke hala bang tum anta thur po anema an ke alama bang ke ilitum kar biang long ke bir det po lahelo don marli etum non ilitum ka ma thanang gi ke ko pisi ilitum ke claim poma la non ke la sik schedule ka pang tang atum ke claim bom la organization in koira phik po atum ke claim bom aring ang jang pen ka che song atum la tum ki pu ateng le ilitum claim klite ilitum election ta la bang so akichok che election ta bang akichok election si bi thudet po an ke ilitum ke ti vir ke chok che election pu nan ko pa ke la bang so akichok che kichitang a lo pen si non election party lo kichitang a lo la ke kali non mate ilitum election ka pe doji a lo pen voter list ka silam ji a lo ta non an ta ve angela da Assam Panchayati Raj
pen kaselam la state election commission si non election kapetu ang state election commission nge pilo alang li ke six schedule area ardo ke alang li thang aja kong dawi dak thang na nong klem mun e sita alang li pan six schedule attack nang petron jet si nan pang lukrak si alang li si non ke la ponjayat allo bang si pethe tumunak lo non ke la bang ke det kaselam arot la bang ke ponjayat aron ponjayat puke pon puke bang pho bang pho ben ayat puke mei pulo bang pho ini jom pitia mei ha bihar up bete theng pia ro ini prong po hala meeting ke do tiki arot la bang ke ponjayat arot la ben la bang ke det tiki maro ili tum a det tiki maro ili tum chakali chomang naga mizo garo atu dimasa tu a det tiki maro la bang ke rong arlo ame aron bang pho tot chom ame aron la ke thang na kali ili tung la tung bang pho we ame ke do ta ili tung karbie tung ke serwan ke bang ke si ke do ili tung rong ame bang themu dak re la bang si ili tung rong ame bang si more democratic la si setan no bang ke la bang pho thang na democratic kali dia bang si athak pa parlu tu krak lo lada ke tok pilo lada ke tok ke dak section 1 along ke tok du la panchayati raj ke la ke panchayati raj allo ke la ke six schedule allo ke ajak ko mabi pusi pudak do dak ajak ko ge do ke plain district along except six schedule area pusi dak ke to du la ke six schedule area karbiang lo allo ke la bang so allo thang da ajak ko mabi la pen ke la su state election commission ka selam ke la section 114 pen la so la ajak kong kawe allo pensi la state election commission ke selam lo tar mane la bangso state election commission ke da council election na pe do ji aphan na claim ye phan thang da ajak kong ave la posi la ni tu inquiry asong jatu ni tu high court along PIL case pilo la bangso a election ke lage illegal lage chokche la pen voter list ta illegal la ta chokche athema election ka silam allo election ka silam aron la pen voter list ka silam aron la six schedule ateng andeng pihini andeng sur proxy ateng pen silam de tik ke election pe don ang ne usineli tum pulo athema non ke bang atum do nang bui dun buklo election ki pilong vote ki pilong le atum sinong ke vote nang pidun tulong wa po ang elect political power ke alang litum ing tang munak ang ke ilitum phayen ang dong sit lo ke claim tu amat si ilitu ka phiri pen si aja atum ke halaki chi atum long si ka che rap dun la po anda ke do tulo la pula ben sikain koi put ang ke ron don sikain koi kowe pu la pen ke kopini alif lek isi puson si halatum ron lo keci atum si ron lo ha buka jan beke lapor la han ke hala sikain koi si che yorun det ili tu mamunit tum ke lan chok tagalila non ke ili tum karbia tum ke afran ke 88% non ke 44% ili tum ajat akhe na pe ong etum chot dia pan osomar tum osomar non osomar bihek ha tum mo pita a brain ka wedet a pura tar lokeri ridet dia pan usumar ka pe duun edet ka pe chan un edet dia pan injection ta pituaret lo non ke plan tu lan jot takalilan hala tum putulo karbia tum tribal tum along leka kiti edite tribal tum arlo sopen che pangri dun wala nang ipulo che pangri dun wala ra au sa che plan ra asopi atum aphan ke bang da sing hon dugya pojo hala tum aben pende long le che rayu et anak pusi hala tum pitik lo la pen sarkar da government hala si support dun lo kroi dun lo la si government ta pachit hang lo je ke chi atum yong si tribal ar lo supen che pangri thek lo te hala bang so ke chi abang lakhini rasuri phokke poisa long ipulo alam the bang la pu hello tribal lo so ador ke lakhini rasuri pocket pulo ke puke tribal lo so ador la anak pulo athema ador la anak pusi bang pulo athela tunga ador kong pulo ala ke che tungi puke sarkar tumanda government tumta son si pulo tribal lo so ka ador kong pulo la si lakhini rasuri pocket ador pe tik del tribal lo so to pa ala si angke ni aku haladak along alatum kapaje thang along pupe tribal ar apin su atum
bamunar losu Bengali Bihari losu enlote poisa lagni rapusuri pocket piji pupi kala tumbage athik khete puthekete aring tage so thuji mene la puson se ke plan tu non bange lapor lake ilitum ka phere me me alam lo iman tage du nangi pir thik an benjot lege ring gali lage kitab lo ngi pudu pir thik an benjot lege ring gali ilitum ke reset take reset alam pensi reji ing ang song pen kewan take reset alam pensi munita tum ring unji pada ke tok do an benjot lege ke reng jikali la si ilitum don marli ra marli atum ilitum la bang so alam mathara la bang so ake chok che election along nilitum ke vote pidun nang ne pulo nang litum ta unante pidun de khangjang ngi jong si pidun posita la Karbia tu ma birudhe ke thur tu phan ke pipe de khang jang na po ilitum amundit tu ma phan inglong ara tu phan ka pe hai ya kam si claim chot nang po la penil tu ka che song high court along ka che song PIL ta ke PIL public interest litigation act case number 9/17 khala case itu ke hai at dia phansi ilitum bor inang po election of pian ta le la so kam ke claim bom na la Klardak